esta historia sucedió cuando el arrabal peleaba una desigual parada contra las luces del centro y se ahogaba en el cemento la pobre calle empedrada. En el ring de Buenos Aires el barro daba batalla, pero el progreso canalla de la mano del asfalto, tomándolo por asalto, le hacía tirar la toalla. Mira, el obelisco enojado al ver tamaña indecencia, demostrando mal de ausencia, le echó un piropo a la luna que asomaba entre la bruma con luminosa inocencia. Acorralado en suburbio, se ocultaba en la neblina, escondiendo aquella esquina en la que un guapo soñaba y tras el faso esperaba encontrarse con su mina. Como siempre un organito dejaba escapar sus notas, la garúa ponía gotas en las polainas de cuero, presagiaba algo fulero el taconear de sus botas. En el medio de una nube la piba llegó flotando con su cintura cimbreando, era tan bella visión que se murió de emoción un perro que estaba aullando. Los ojos de la mujer iluminaban la noche, disparando a troche y moche sus dardos envenenados, cuando apareció a su lado un impresionante coche. Edificios temblaron, el viento sopló de miedo, señalando con el dedo el fulgurar de un metal. Era el brillo del puñal con que el taita saltó al ruedo, el bacán que había bajado del lustroso carromato, gritándole este lo mato, sacó el cuchillo de plata. El guapo pensó, esta rata me la morfo como un gato. Los filos se estremecían en el aire perfumado, y cuando el odio guardado se encontraba con la sangre, apareció lo más grande que nadie había imaginado. En el cielo sin estrellas, entre las alas de un cóndor, y calando en lo más hondo del alma de aquel momento, un ángel del firmamento se recortó contra el fondo. Pero no era cualquier ángel, él era el ángel que ríe, con su voz de luna pide que no se maten los hombres. Muchachos, que no se nombre, que una naifa los derribe. La presencia de aquel ángel de visita en este mundo produjo un cambio de rumbo en lo que estaba pasando, y se oyó su voz cantando con un acento profundo. El día que me quiera, los odios se detuvieron, la paz llegó a la Argentina, los hombres de aquella esquina se amigaron por encanto, y Carlos Gardel fue un santo.
que se quedó con la mina.